I umdan u pa. La bu nei lo. Nei sa ko ala um chan nung duin. Yung chi na hi le. Lo ba pa ti. Pakai phat. Phat jouse. Pakai eiho dingin aphatah tah in. Thusoh ho kivet le 24 nia thi jong aum. 25 nia thi jong aum kit in. Ahinla, Pathen lungset jal in, eiho. Koitabang khat lhagao a thi a Pathen maicham bel thei lou, i um kha diu khom vang chu kahe. Ahin, Pathen lungsetna jal in, tahsa damsel in i um uvin, i hu i veng u jong, Pathen in eivenbit peh uvin, 24 nia sim dingin, tuni ani thum channa, houkhom, Pathen i houkhomna, ali vei channa, damsel chan imu thei uvin ahile, i kipah thei uvin, hichun Pathen phatna ho jal in, avel vel in, Pathen thangvah in um hen lang. Khaimilin umna hile, Pakai phat ti i sap jah jah diu hi. Eiho lai Khaimilin panmun lu ding hi i um lou hi ti dan ham. Sam kha behseh pouvin. Mula ma vang khu adang dang vang kathei hi. Pakai phat ti khu jong e balung bang. Asei be kit na ma khun. Eiho dingin Pakai phat, mulam te mong mong dingin Pakai phat. Taba, Pathen hi, eima personal tah a, i kilah hi jongle, aphatna ho hi anasa in. Insunga dinga i lah jongle, Pathen phatna ho akidang in. I khosung i houbung sunga dinga i gel jongle, Pathen phatna ho hi, cho a cho hoi hilou, le a le thu jou hoi hilou hi. Ahin, akhoh tah hi, Pathen phatna ho bangin, leiset mihem ho hi, i kimangcha jou ding poi. Tuni, ani ni ni, ahung hi phat hin. Achim jong i um tah diu ham jong kahe poi. Nilhah masa ho, kaikom masa ho sangin jong touna ho hung ong jep in. Dan hi i bolsoh chan uva hi i lhoh cheh cheh diu ham jong kahe. Akikou tam tah hin, lhendoh lhohcha hi ti i lah uva hi hung guilhung tham jong kahe. Ahin, jan hia chu kiham bol behseh a hapan vala, lala, jing thou jou lou jong um kha me le. Ipi le, tuni Pathen i houkhomna, ali vei channa jong thanom tah le kipah tah hung pang ho jouse, nabonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin kahin lemchih kit in ahi. Achung cheh uva kipa thu kahin sei in, dap thoh puma, hahsa puma, kiham bol tah a, Pathen maicham nahin velna ho, Pathen in athon a kilesah lou hel na ding hi kataona ahin, Pathen phattheibohna chang gel soh kei dingin, Pathen in phatthei boh hen lang. Kipa umin tuni jingkah in, hop som ahung lut in, Pathen thua ilut ding u toh kilhonin, chol lhandoh u kakoi in, taona hin nei kate. Hallelujah, O loupi pen, hingjing vana um ka Pa thengtah Pathen. Ka chonna ho le, ka hina ho toh kitoh a nei lethuh diu hile Pakai, nidang khat jong mu ding le, kimangcha dinga jong kilom kahi poi. Ahinla Pakai, ka lhinlel nau, ka lhahsam nau, ka mitmona ho nangman nei melkhu uvin, nei lethuh pouvin. Chujal hin Pakai, nachate ho, haina hu nei in, hinkho nei in, damna nei in, phat pha mu in, tuchan geiyin kakimangcha thei uvin ahile, Pakai, nanga kona na ngailut a athona neipe ho hi kakipana alen dehset in. Hiche chun namin loupi sangtah in kahin thangvah uvin ahi. Tuni jingkah in jong Pakai, na phattheibohna chi chom chom, lam chom chom kahinkho uva kahin mu nauva, dehset in sopi phabep khat in jong Pakai, nanga kona phattheibohna, leilam phattheibohna, sum le pai mu theina anei ho jong, nangma chan ding selguh louhel in, Pakai, hung phal tah in ahin lhangdoh uve. Na maicham a hung lhun tah toh kilhon in Pathen, nangman na suhtheng a, na gamtheng a dinga kahoubung u machalna dinga, na lenggam toh na machalna le na manchah dingin na khut thengtho tah kahin lhan in ahi. Ahin toh lou ho jouse jong Pakai, a-ong lai jouse nangman sudim in lang, muhoi chehna le chanpha chehna nangma in mabana napeh dingin jong kataovin ahi. O Pakai, na sohhing le lhasam keima jong, He Pa, kalhinna le kahatna ho sei ding hileng, sei ding jong kanei pon. Kathemna le kachihna ho, kapilna ho ajal a kasei ding hile, Pakai, kei sanga chingjo, themjo, piljo dimset ahi. Ahinla na lungsetna kachanna khat jal a hitobang chanpha, chanmun pha hi kachan ahi. Ahin kachan tah jeng vangin Pakai, He Pa, nangman neimanchah kit lou ahile, athon hiding ahi. Hijeh chun Pakai, sangan jeng, gancha jeng bang namanchah le, thusei doh theina anei thei ahile, Pakai, nalim le namel nagong a neisem keima, gancha sanga chungnung jo kahi. Hijeh chun Pakai, nangman neimangcha dingin napanpina ngaichan kahung taovin ahi. Keima seinom nom sei ding hilouvin, keima phasasa sei ding hilouvin, nangma deichacha phatsa ho seidoh theina dingin, kalei kakam kalungthim hin mangcha dingin nang kataovin ahi. Dohkha ma hung tou ho jouse jong lhagao khat a, nangman hetthemna lhagao a, seina ho hi, seina bukim hijong a, alungthim a gelsau bena napeh a, Pakai, nangma phattheibohna toh kakikhen theinau hina dingin, napanpina thumin, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Thupi ali vei channa hung hi ding hitan, isei nauva hin, thusei ho hi sao nasah lam, chom nasah lam. Kang Sapperman a houbung khat vei, pastor pan kichonto te tin, kaga che na hile, ahoubung mi ho chun ipi ngaito ham. Kalhun a pat in, a pastor pau chanchin kadoh, kakihoulimpi le, apha lheh nan, ahil sao behseh, thusei sot behseh, ti, ti, ti. Kalung adong kei in. Chuphat in kin jong phat kan lulu hin, Pathen in na pastor pau sei ding apeh a, message sao tahtah nasei thei, asei thei pat hi, houbung mi ho navangphat pat u hi. Na pastor pau pulpit a hung dingdoh, gothe thua sei ding neilou a hung um kha ding khu dipdam um tah, kichat um tah ahi. Hijeh chun thusei chu asao ve achom in tin judge louvin, aseipa chu Pathen in eihoulimpi nom lai u hi tin la uvin kati le, hiche kalse chu pastor pa hin anunga kakimuto hon le, ipi khat nang seidoh ham, aphachom lheh e. Thupi asao dan chu koiman judge abol lou ahitai. Hijeh chun konkhat in thupi asao ahile, ahahsa sa kei loi a um e. Ahi chu lah chun kei jong kahi. Kei jong masanga thupi sao chu kana ngai thei lou hi le. Keiho khoa Pa Ngamkhothang kiti khat aum e. Akit Pathen nilhah le het ding kahin pon. Pathen thusei dingin Pa Ngamkhothang ana kigong hen o, tile chapang sese. As! Ahi chu, Sholay film a. Ama chu. Sao mong mong ahi. Mi jong ve lou. Kun ngeng mong a. Sopite ho. Sopite ho asei kah jong chu. Minute khat lang lut ding dan asei na hi le. Atapen, ama thupi chan ni chu kikhutonan kanei ji. Thusei jong hi, kol khat mi mai ve lou pe a kun ngeng mong a thusei um e. So, ken mi jong a ka la. Mi mai ve lou di la thusei. Te khat a da in da behseh. Thu sei kit e. Kei vang hin. Adang dang ka thip lou vang a, na maisu hi ka vet vet a. Ahung mu thim lang le ka ngah chet chet ahi. Chukit le thu ka sei a jong hi. Pathen in eipeh ka hina a ka sei. Koima cha um chan ka tho lou. Atapen, Pathen thu ahi jing vangin. Sopite ho, kiti ho khu. Hahsa kasa. Asao sao na kai ho khu na. Hitia khu asei ding thotho le, alan sanap le. Kai lhum jing jeng mi ahina um in na. Hia hi kei vangin Pathen thu isei a hi koima cha um chan tho lou ding ahi. Eima hina tah sei ding ahi. Chomkhat lai a evangelist ho ka thei da tah khat ahi. Oi Pu Solal ho, Pa Houthang ho loi chu Pathen in amanchah a thu sei a le, kah le lhang lang a hung lhei lha, va le le chu. Ei chu man pia chu chomkhat evangelist kahi ti popo thu sei le hung va le. Ka thusei chu kei ei ti staff a ka la. Hia chu, Min abol nai ta bol lou, ahi behseh pon na. Chomkhat lai chun Lamka langa Pathen thusei minthang tah khat ahung e. Thu sei a le tai nom tah ahung hi ngai. Asei chu lungnom tah asei chu. Ama hina a chu boi lou chu. Ele ei chu chomkhat jou a chu Pathen thusei pupui tan ki. Thasik kai kai ama. Ihina khat hi, eima hina pa isei a, ahoimo le vang, ihina a, mi ki adjust thei chu. Mi umchan ithoa le, ahoi le vang a chu, mi kisuboi. Ajo khat le, Pathen thusei ho, pulpit a hung ding popo le, judge na bol kha min ati. Kei khat in thupi sei popo le, pulpit khat vei beh achom lou le hithei lou dan in aum in. Ka hinkhoa pulpit hi khat vei chang kachom pon. Leimakhong a kaum sungin chu thupi kasei le ngui deh tuh, ngui deh tuh tah a khu kamu jeh a chu kathang tong a. Khat vei chu Kakigih keiman jong kabol thei jong le, ipi ti tam, pulpit chu kachup le poh keng ding. Ahile, apat dan chu Pathen in eimanchah dan chu. Tuti hin nupi khat, Pi Ning kiti khat hi ahung in, heu, kakipah behseh tuni jingkah a nathusei tin chibai hung bol e. Pulpit nan chu, apat na chu kahung king khang in, iva pat na chu Pathen chu lunglut tan kangai in. Isin phat nan kanei te o. Apa chu boi la. Ka chu jing da ha ka. Ai, ihi nai lou, i jong chu kabol nom ding kit na. Ya chu ihi na lou a, mi imitate bol jong hi. Tulai. Nungah gollhang ho, tulai khanga keu hi pun, ei tia panin. Mi umchan tho hi akiha bol na. Von na jong, kivon dan, ham dan, pau dan na jong. Nangho langa hi, ana leng ji ding ham la kahe pon. Keiho khoa pon phat khat khat le. Thuchang khat jong hi a popular jin. Chomkhat lai in, ka neo lai thim in chu pao lem khat ache. Nona kol ki kol kol kol. Thil a pao a ka lai. Chomkhat in ka pu pi ma khun ima khat bol le, ablikiu. Ablikiu. Ima khat kibol bol bol le, amit a ki. Upa hen lang, nupi hen lang, nungah hen lang, don lang, chapang hen, ablikiu. Ele, upa mun pa he, min thu sei le, anop jong la hoi. Anop lou jong la hoi. Chuchu alang kit e. Le Pu Tong jong pu hin. Ama hin dan kit chu ipi ipi kisei jong la kho lou. Assembly la ken ma. Pu chu chu na dei nai ti la kho lou. Chu chu ahoi pu na ti la kho lou. Kho lou in ti thang e. Chomkhat jouvin ipi sei kit lou tam thu kisei pou pou le. Hoi ne. Hoi ne ka pu. Lang kit. Ajo jo na in. Keima ka khuva ka um a. Thu lamleng ho, akichaina pena kahet chu. Thu sei, thu lou seina na kam keh hi. Makhat po isei la, ilung lou lam ahile. Thu sei, thu lou sei hi. Hichun hiche tabang hi khat veve le mi umchan pha ho hi akitho. Pha le pha lou le akitho jin akium. Kum khat World Cup a Ronaldo in ipi ngaito tam, asam jouse ana hou bol in, hiva in tam khat a vai in. Ahi chipi chu chapang hon ana tho kit. Let ngam chi chi jong ahi. Leiset umchan thil ho itho them uvin ahinla. Hoina isei ho, na. Pathen thu umchan isei ho. Pathen thu a um ding dan isei ho. Lhagao mite ho. Pathen manchah nu manchah pa a umchan isei ho hi. Thonomna lungthim jong inei jeh. Adih dih in, thil ho hi ibol uva ahile, addict na khat hi inei ji. Beri chep, lung chep ho jong hi, mo addict ahi po. An bol bol le addict ahi. Ju don ho jong chu chima hi. Gamlen jong kei sita kam lai chu gamlen a para ka pot tho chom tho chu addict kahi chu. Hijeh chu ka addict doh phat a ka chi chi na hi sagem ding dan a khu ka um ji chu khat veve le. Ka lungthim a hi thil dang kila lou, gam a ka chi jeh a sakhi po ka lheisah e, ka lungthim a. Ka addict chu. Ahinla addict tamtah um vangin tuni chan gei hin. Kei Bible sim ka addict tai ti ka jakha nai hin. Kei ruin kai ka addict e. Kei Pathen ni jingkah taona ka addict e. Fasting ka addict e. Ti hi akijakha behseh pon. Hijeh chun kum thah le dum ichep chep a, addict hung hi phat a, ichep lou phat le, adih dih a hahsa pen chu bu ineh jou a, dum chep ho dinga dum achep lou chu, aning alai kitan jing chu. Kana hetsa. Hiche banga chu, katho tho a taona, huina kache lou a, ahilou a hile, Bible kasim lou a, kaning alai kitan le ti, khat le ni beh practice bol lou te kati chu. Dum ichep chep uva, ajona addict ihung lhah tabang uva chu. Taona jong akipatna thanom hijongle, iman lou, ibol uva. Kipa umtah chu, hilai, jingkah matah pung 4 a panin houin a, taona mang aum jing kei in, amaho jal in Pathen kathangvah e. Amaho jal a Pathen in ikoi veng u, bitna eipeh u ahi e. Practice hoitah. Jingkah houin a tao hi gangpi a ngai hin addict lha. Mi 50 beh um ahin lang le ikho ichan gei ham khat a kikhel ding ahi. Ningkum in pastor pa in khat veve Pu Tongjang thu sei ta ding te. Ama ba nu ta na. Sei ta ding mi ko na lai na. Bible simin nasatah in nan chalen suh. na. Hiche lah a chun, Oi Pu Mangcha in, iti lam ham khat chu ahi tai. Thumvei achanna Bible asim chai, kei a chu. Ijat in, kibui jong lang kajo lou ding thil ahi jeh chun ka ngaisang mama in. Pastor pan hiche tabang chona anei a, mipi hon challenge na nanei uva, Bible phatah tah a nasim u chu kahin kipapi mama in. Hichun pastor masapa jong Pathen a kona, Pathen in manchahna kona ahin seidoh in pachatna sangtah din ajui ho jouse kapachat cheh in. Hitabang hin Pathen thu le la hin addict jong le hen sopite ho. Thil dang dang a addict na sang uva hi Pathen phattheibohna ichan jo ding u ahi. Hijeh chun tuin jong, jingkah taona mang ho, hiche ho tabang ho jong hi. Abol kangai ho hi, abol lou niu le, ilung kei a ahinkho a avat khat um ding ahi. Nopsah louna um ding ahi. Hichu Pathen jal a, Pathen toh akihouna pa chu na. Gol ngai phatah ho, kum khat beh beh ni khat le akimu lou ahile na. Anop louna chan um ahi chu. Mi gucha pa khat jong chu, gu jong behseh, mi thil gu behseh, nilhah khat. Ahin dan le, apum mu thei hih le, akithoudoh na, insah te thingkeh khat aga gu in. Chupa ti chu lungmong sel in ahin mu in. Hia hi, thilse lam hilou va, thilpha bolna lam ahi. Ibol lou va le, nilhah imut, himo jen khun, hinkho kimang doh thei le, thanop um le. Hiche hi, kin kajo mana kasei pon, kasei la la kajo la pen tuni, jingkah la kasei thu makai a. Keima le ngai jong challenge in kakilai. Tuni jingkah hin, inaonu in Bible chang ahin simdohna muna konin pansa in, chomcha Pathen thua ikihoulim diu kadei in, ahin simdohna a chun, Pakai vantil in, thouvin lang naosen le anu puijin lang Egypt gam a jamlut kit tan. Chule thu kapeh kahsen chua chun um jingin. Ijeh inem itile Herod in naosen chu suhmang dinga ahol ding ahi, ati. Thouvin lang, akhatna, abana, jammangpi. Athumna ijeh inem itile Herod in naosen suhmang ding agot ahi, suhmang ding. Tuni in, lhagao hinkho, eima itahsa hinkho, lhagao le tahsa kikhen theilou ahi. Mihem ahin khat ahi. Hichun hinkho imanna uva hin, kahin seina a kona hi, ingai uva, thona ding muna itho diu kadei in. Iumna mun uva, dalha a jammangpi thei ho, ijammangpi diu hi, tuni jingkah a iseidoh nom u ahi. Adih in, jan hi personal lam thim a hi, eima mimal lam thim a hi, kahin sei hi, chamna thu pa hi. Koipa ham khat in asei, election a, ama chung thu ahin sei uva ahile, ahung ding toh, alungnom mo kei in. Personal a neibol lou le pha ding hi, individual a neibol ji tahtah u chu kaphun nai. Oi, si o chu la di. Personal a neibol lou, neisuh le chu kho kasa pon. Individual a neibol, neisuh le chu kama hi. Chu atamjo a neilah diu dan vang chu kahe pon keima. Eima mimal lam thim a hi Pathen toh kicham thua kahin sei hi. Tuni jingkah hin alhangpi in inchen thudol in jong kasei nom. Hijeh chun types of family. Na, itobang bang insung um am ti ho hi. Adih in, chamna lengpa ahinkhoa chamna mulou te. Ama hinkhoa chamna umlou phat a, a insunga jong chamna vai bol ding, ama a kona hung kondoh ding aumlou jeh a, sohdoh insung ho phabep khat kasei nom. Amasapen in, insung keh khat hi itobang hi am iti a le, boxing suhna, ring sunga boxing suh ho tobang kati nom e, family. Boxing suh ho khu imu uvin na, ikhoa hi football team langin ikisep in boxing langa hi ikisep lou a. Atu jat dan in jan a chapang nu, lai a lam nu chu boxing suh le khu kisuh he e ti. Kasa he. Alam chu eilu khat in. Taba lam chi jong le na. Lunglou tah, ibol a ibol nge si chu heart and soul a bol pa hi ngaisang um e. Min abol nai tai. Amin mei mei a bol ko ata ya. Khat le jong, ka umna te ho ka pho. Na lam ding o le ka mo poi. Phat tah in practice bol min lang. Kitoh chet in lam min. Midang dang sanga kin ka vet nom ding. Kitoh jong, kitoh lou khat in khulang ko le khat in ko. Ka thei dai. Ata ba tulai hi specialist kha ngai ta in na. Mei mei thil chi ta lou. Lekha sim in jong masanga. Lekha ei loi lekha i sim a chu pass na dinga kisim i chu. Tulai a pass na mei mei chu i mi jai chu. Min topper adal lai hita na. A topper adal lai jong hi kit talou chu. A kalval a hetna ding mong mong a min asim hita chu. I dammo uva le MBBS khat mei mei jong kivetsah nom lou ta chu la. Masanga lai a compounder khat avet jong la asangpen a kingaito hi chu. Tulai a specialist lai jong chu. Adan dan in hin nei nalai le ei ve di chu kiti chu. Hiche khang hita chu na. Hijeh chun i bol bol ho hi, mo bol bol lou ding, bol kitah tah bol ding. Jan a lam nu chapang nu chu. Apup chang kei in achat in ahile. Ka inkote hetlou kah hi, room a khat vei kati chu nga phone a cha sa. Kim kasa le, oi Pu Mangchai. Jat cha bol chu di kasa le, kipa man anpi. Kei jong chu din doh a sakhao suahpi ding kati le, min abol, min abol le, ei, kabol lou. I bol lou lah uva pha kasa khat chu, Meitei te ho dan a, hilanga alam thim khat, lasa thim khat um a le, sum i seu, i bol lou hi, kapahchai, kadei lou hi. Meitei te hon kipana abol thu hin na. Oi Pu Mangchan, abol hoi atia ahung din doh jou a, angah jou a, chomkhat aga dinsa, ahil china, api chu thil hoi tah chu. Jani la in WhatsApp a ho khat kavet le, achapan la asai. Ala jong chu, ala ham la lou, apa chi, sum ala. Ka lungthim a chu kisem mang kei hon. Pi le sakhao a thim thim ding ahi. Khatvei Lamka kache le, boinu a u te in lutna nilhah program kanei uva ahile, Minlal kiti hi la sa sa le nei le. Aloi a sa sumpin a chi chi jeng a. Ai, a sakhao a pi pi jeng. La sa le va hung to a. Ama chun kipa ta sum ijat ham ta a la do le lekha ngan chan. Hichun i bol bol hi, bolpi liuva, chita bol ka ngai tai. Ajeh chu, i bol jouse hi, masanga football, volleyball kichep chu tahsa nopna, entertain a kichem e. Tulai a kivahna thei te na. Masanga painting chu, athip man a, abol thei man a, athanop man a bol thei tua hi min phaona thei jong ahi na. Eiho eimi lah a jong painting a nasatah a international a award mu jong um ta. Achen doh pi ti ta ko na. Mary Kom khu boxing chakhat ana suli le, koi a sim ding ham? Ahoi mo mo. Ahivanga, boxing ana sua, ahung thi phat na ko, ahoi mo ni, si si mang ke na. Tin kita ho ka ve la, hoi ka mo sa sa kita. Ahi ti chu hi chu. Nungah khat jong chu, imu ti lai he, ti thei hi chu. Ahivang akam hung nem a, achon dan, ahin dan, akhan dan, ahung hoi kal si chu. Ahoi mo le jouse asel mang kei hi chu. Ka nungah te khat aum e. Amel hoi a hoi. Gollhang ho khulai leng a che le uicha ho. Sai! Hoi chu. Ahile min anunga ahi, gollhang ho ama hi la hung a. Thu sei mang la. Kada. Nunga la a. Asang loi. Hichun, achon dan le ahin dan in ajing talou ni chun, ahoi ni jouse. Asumang den in na. Ajo le kin ilo ke pang a lo tong kiche. Mi la la ke mi vangpha pen in ka kilai. Khat pen le kiji na min kita ho. Ka gel bang bang ka chan chu. Thil dang dang a vangsetna, ipisetna tamtah nei jongle, ji nei a hi vangnei ka kisa hi. Ajeh chu Pathen kahin het a, Bible kahin sim a pat a kei in service bol kiti numei ka vet lou hi. Tun sei u le, na nei lou lou mana nati mai. Vet jong ka vet lou. Pathen na katoh a, ei kithopi ding ti hi Pathen koma ka taona. Ajeh chu ka het chu. Ka u te ho khat, Pathen na atoh a. Aji service ahi jeh a, akiletsah lou. Anungjui thei lou lou. Problem tamtah um chu. Hia chu, ka taona hi. Mi khalah behseh jong hilou ding Pathen. Na. Ka seisei nung hiding, ahi la. Ka lampi ka jot khel ding ho, ei tuh tang thei ding ho. Ti ho pou hi kin Pathen koma ka ji dinga kana thum chu. Nao hi chin kun hen den. College ka kai lai uva hi, tua hoimo nisa kei vang kana lap tho hi. Ahinla lungsunga chu taona khat chu um jing e chu. Tuni hin Pathen in ei lungset in, ka gel chu ei chansah ta. Service bol ahilou. Ka taona chu ka nu aneo jeh in, ka nao ka pa alen in, ka naote hon ka pa kilon alen, kei in ka nu ka kilo jeh in ka neo thim in. Hia chu ka ji jong hi mi melpha hiding, tahsa pha hiding kati le. Akhat khat le khat veve le itoh le na jinu nang sang in asang e. Ka da kei le. Tuni chan kei khat hi chang ka kiu ko nai. Kiu ding jong pa mei ka san, ka kiu le ding mun man ka he pon. Pathen phattheibohna hi. Ka hung lunghan kalse chu thipchet tui kimu ji ta. Numei molthu ho khu, ei neipu hung lunghan phat le ka jeu jeu ho hi chu. Chang khat sei le chang ni a donbut a, chang ni sei le chang thum a donbut ho chu. Mol a chunga a chu lou le hoilai mun a pa chu di ho. Na, nanu pa numei ho. Ahin tulai khang hi akikhel tai. Pasal aji vo um talouvin numei a pasal vo jong hi ka jajat. Ka Kakipah se kei vang nilhah khat hin nopna hi ipi kasei ham tam kahung kinah hon ta. Kakiphun hon. Kalunghang kase, kan chut dang kate. Ichon ta ko, ichon ta ko. Eichon hin, eichon hin. Hichu keini kakichen hon, Pathen lungset a tu ahung lhung ding January khu, January tarik 18 khu, kum 15 kalhinna ding hon ahi tai. Asangpen a kakinahna hon hiche nilhah chu hi. Ex limin kalung khu a ke. Hijeh chun boxing time insung ho hi itobang insung ham iti ahile. Boxing shoe ho khu ivet ahile, kichang tu hi chu na. Amitmona lai lai, akigin louna ding phat, amitmona ding phat, chance la asuh hi chu. Mo susuh le hoiya mi kisukha na. Mi tah mai kitum chu la na, kita mai mai ave na. Hiche kah la chu, khat pan jong ahung lai achan, khat pan jong ahung lai chan. Alhahsamna hon, amitmona phat hon chu kile a asuh hon. Insung kei khat hi boxing ring sung insung talou hin. Themmo kivet, kichang ding kei. Aman thu khat asei le, khatvei ajum soh le, acha, ana kivet doh ta, lungthim ai, khatvei phulah le ding lungthim nei. Na. Hiche ho tobang insung ho hi, boxing shoe chu ajou ding kichu hi chu la na. Ahung ding la la, isoh kei la kati kipui um a. Ikhen ding u kipui um da. Jona ding lungchang pua. Hia chu athemmona lai lai kihol ahi. Hia chu hiche ho tobang insung hi athem ding kichu insung ahi. Hia chu achungnung ding kichu chu tehse hon ipi toh tekah, mitthap teni nupa toh tekah chu. Mitthap teni nupa achungnung ding akichu hon chen, alen alen ana la valu lai a, ama tha hon e chu. Hiche tobang boxing type insung athem ding kichuna, mitmo kiholna insung chu mitthap teni nupa banga ama tha ding insung ahi bou. Koiman eipachat hilou le, kakipachat na tah khat chu. Ka inneipi toh kahung kichen hin. Kapa hin. Ka inneipi ahung lhun a maicham masat pen asem hi. Kamit lam ahin kiu chu. Ipi sei a. Maicham a hung ding toh. Kei tunin maicham lamkai kati, ati, an lamkai. Boinu, nang hi Lamka chu phaigam ahin, phaigam a peng nahi, hung seilen nahi. Ngambupao hi kapa chu kamin tahtah sei lou, lungna chin. Ngambupao hi, hilai sita, ningsong tah, thinglhang gam a hung peng ahi. Ahinla Pathen in, tunin najang go ham tan apha e. Ahin nangin napenna mun tabang banga chu Ngambupao pen nahi, nagel a, nangaito kalse, na fail ding ahi. Ijeh inem iti ahile, thing jong napu pouvin, nakot mai uva vel nanei uvin, tui jong nakhai pouvin, na. Phailei lou nalhou uvin, keihon thinglhang lei kalhou uvin. Hijeh a chu nang hi na in a tabanga anomsa dinga kigel a ichin sunga nahung lut le na fail ding ahi tai. Ngambupao thinglhang a um pa ngailutna jal a nahin juilut a, nangailut a, ama nangailut lou chu keiho jouse nei ngailutna ahi jeh. Avaichat na va vaichat khompi kati uvin, agenthei na genthei khompi kati tia nakigel lou le chanu na fail ding ahi. Keiho kamit lam kikiu ta chu. Hiche lam ho chan chan chu kana gel lou chu. Boinu jong hiche a kona chu Pathen in lesson apeh dingin kagel in na. Kapa chu sei a kon. Hijeh chun ama in kei khulanga hiti khati ati talou chu. Tulai a mou thah keh kha. Kei sei ding a, kamalang a hin, ajong kaha sei ngam in, phalasi le chapa hi kanei. Ahinla ivet a hile. Ahung lhun a pat a henu, sun lai chan a, akeng hin noh lim set a, hung kisil theng set ho khu. Akichai le hoi. Jingkah le ni jou jou a hung kisot jouse lo ko na. Hichun, tehse ho, mou nei ho, akimuto le tulai hitin akidong, akihou ta ve tiu chu. Masang lai chun, na mounun nalung ato na mo, kitiu ahi. Tulai, na mounu lung nato na mo, kitiu ve. Tiu hi khat di ba. Hijeh chun mi hi a-ol nom behseh na hile, mi insunga galut chu kiphatlamna anei lou jeh in, a in neipu lele mi nabol in, a insung mi don talou. Atepu lupna hi ipi na ho don lou na. Asil chen ho jong, amapa thina hung doh ding. Atepu ho, atepi ho anunga ningkai ding ding ahung doh khosa lou. Ama lupna akisut, jolsel, hoitah perfume nam liu ana, a room hoisel, ahinla ama room an kal lha le, ahong lai lai a chu da. Ani ana bu ho jong khosa lou, ama room ahilou ko le. Hijeh chun, boinu in jong, khatvei hi, ana la ana le chu. Thing hing chenga kache. Kanao Thangboi hin thing alha. Alha mo chu, kala khom ma, kei le kapan kalhu hana atan ho chu, boinu le kanu hin, ai hana atun doh han chu. Boinu hin adoi hoi sela, atu le lang. Atu le. Athing chu tukha mo mo lou ding cha. Kanu hin jam tai. Sung langa dou kanao Thangboi neopa cha kon amu chu. Pang be cha. Hung lei la. Mun khat hi an phe ong set ai. Asung thing set a. Mol kong khat la. Hiva ai na min lungset in sung doh. Ati. Vai nangma min le kapa min sun doh. Ei lekha sim lou kisun thei lou chu. Na thei na. Nangin na neo a pat a thing nei a lou na na toh a chu na thip. Ahinla lekha na sim lou a na min le kapa min jong na sut thei lou. Kou boinu in lekha ahin sim a kholanga a um a lou na toh lou a thing a e thei lou chu ipi a na nuisat ham. Tai keiho jousen na min na sut thei lou ka nuisat lou. Hijeh a chu ken jong upai umlou. Thingpua a che le ka jui. Tui khai a ka che hon le na. A tui pai ani tai kan pu jia min mu di pha le ka pu sa. Thingpua, thing jouse ka cham ama no ta to. Phat ni kile ahung chap khom ji. Hita chu. Ka kithem chu sa, ka kithem chu sa le. Ajona langa chu. Kei sanga hung hat ta. Atahbeh a kei khat hin lunggulna neilou mi phabep khat um e chu. Hiche chu ahung kisei a la, asei le themsel. Achungnung jo, ahoi jo. Um olna ding jo, dei insung hi. Boxing sute ho tabang ahi. Ahinla, boxing suna chun hat kitetna ahi ti chun ahi le. Insung hi hat kitetna ding ahipoi. Them jo kitetna ding ahipon. Achungnung jo kitetna ding ahipon. Na. Hiche tabang insung chu ihi kha uva ahile, atahbeh a. Chamna lengpa eisunga jong peng lou mai thei. Insunga jong peng lou hi ding ahi. Ajeh chu alunglhaina mi ho lah a chu Pathen in cham aletsah teitei. Anina, insung keh khat hi cinema hall na theater tabang. Cinema hall khu tulai hin chapang cinema hall ti le het jong het lou dou tam na ahi na. Ei khang a chu cinema hall chu asangpen a entertainment, golnop, nopsahna dinga film vet chu ana kingaisang mama e. Kei jong cinema ka vet jeh a mol ka thu hi ka ha het tho e. Hijeh a chu cinema hall kiti mun hi iti sei dam, nopdeina mun, nopchonna mun, na. Asi abu kithei lou a kitho jouse kivenna mun. Totna, totthangna mun. Jalhang mun ahi. Mi insunga hi iche le, atahbeh a thil umdan ho hi imu dungjui a jong kihing ahi chu na. Insung keh khat hi kitup chet, hing sitset. Athil kikoi dan a jong kitup sitset. Iche insunga kichu a, akilam thei thu a, kichom lele jong chu. Hi lulu da pat a discipline nei tah kium jing chu. Koi tabang insung khat chu boi nu. Amo pulanga hung kivon dou a hung dou le smart thei dei bang a insung uva ilut a le chop kai ding jong um e chu. Hiche chu boinu toh kakichen masanga keiho insung jong nei hi chu. Kanu hin natoh ding lai le agel a insung pum hi ba ding. Pon chu sangkhol loi jouse chu khao ka ei ta kibol a, sangkhol jong kikhai ta ka khai. Pon chu kei ka khai khom jiu. Lou bu ka ba sa je. Hiche tabang insunga khu ilut a le, ipi jana ding, ipi um ding kiti le, ijang kikhel a thang i kit chu. Na. Insung keh khat hi jamo thu mang lou peh um ahi chu. Jamo thu himhim mang lou hi. Ahin, akihou uva jong le kihou toh chitchet a, sei kingai hi khen a um ahi chu. Keh khat chu ilut a le cinema hall tabang a lang thang tah ahi na. Khohsahna neilou tah a. Keiho khoa sita keiho masanga pat a insung khat hi. Mi jousen beni kichep them chu na chapang hon kanei. Ahi chu amaho insung chu. Alut lut in adu du ane, adei dei akila, abol nom nom abol, apa hon pho lou, anun jong pho lou, ama cha jong pho lou, mi cha jong pho lou. Kei kapa vang chu, keiho le le ipo jong sim lou. Kholai lung chapang jong aum chan phat lou le mang kila vei ding ji. Tulai a minu mipa iphatmo kit dan u hi. Icha school a ham hoilai ham khat a min aphatna ding a an ho le complain bol le. Complain bol nu minu mipa. Ihagil ding na ani kivet ding na cha ji tipi ding thanop ma. Kei vang chu kachate aphatna ding bol le vo vin, vei vin kati jing chu. Hiche hi kapa kamchan kalah son chu. Hia chu, hitia chu kapan, aphat louna vo vin lang, hil vin lang, tia eilha thang na ban, chubanga ana kiphamo nalai a. Min avo nau, min apho nau, kisei thu lem lem le. Icha chu la eito, apho a sia kihung khom lou lai, kihung khom lai lou ya. Hoilang pa mi pha ding kati chu. Hia chu, koi koi cha jong le khulai dunga hi, ikisim khom, ikitho khom ding u hi bou na. Hia chu minu mipa nu min apha dinga abol chu. Adih dia kei vang chu, apha ding hen lang, apha lou ding hijongle. Kacha min avo na hi, amasanga dinpi ding kalou lou hi. Kapan eihilna khat ahi. Nikhat hi kapu thenlut in vo tai vo. Kapa koma dingda ta kale hepa kapu thenlut in tia kakom la ivo, ai vo. Nan khat le phadi ya. Ichi ka se chu min icha le ipi lo yo la kapa koma report kave vo. Ahi chu kapa hi kei langa apang poi ta kana mu hi chu. Ahin kaloi ho khat vang hi kahe. Min ipi ham khat anti le apa hung kon lele chu. Ihin dan, ihin dungjui, ahilou vale. I um dungjui a min jong ei treat ahi, min jong ei vet ahi na. Hia chu insung nungah ho jeng jong hi. Akivonna ho le aumchan dungjui a min atoh. Tulai a bani kitoh jong phalou mi tam jong kahe. Masang lai a chu Meitei ho didi na. Mi phina ta dan u chu. Nungah toh ahap dan dan. Ahinla, amaho jong, a Meitei hina a, Meitei pon phatah tah hung kivon a, hoisel a hung chu, ichan karai chu kidra ati jing u chu. Asang pen a toh. Taka kap thet ang kichen a, sangkhol kap thet ang hung chu. Atoh jing u. Atah ve i na dungjui a jong min ei ti di chu. Insung jong chu chimai. Kei khat insung maicham kiti ho, hitabanga theatre, cinema hall insung ho tabang chu, zalen nom, neh nom, don cinema hall a bedi chep kona kha ong, cinema hall a ju don kona kha ong, na, akidel dong kona kha lou pi. Hijeh chun insung u veu hitin tuni. Boxing type, athem jo, alen jo, aching jo, ahat jo kitetna insung. Themmo kichan hatna insung. Ahilouva le, jalhang tabang insung. Kailhang tabang insung. Pehlenna insung. Inop nop kibolna thei insung ho ihi kha uva ahile, Pakai vantil in Joseph koma asei ma bangin, i umnauva konin thoudoh. Hilai mun chu dalha jo dingin Pakai vantil in atih banga i dalha diuvin Pakai min kati. Insung kei khat chu lhanmol tabang. Cemetery lhanmol a khu dungdung dada kisa a, la kisahna jong umlou chu. Thipchet isolate na. Cemetery chu koima chan jong aveng lai tah na bol ngai pon na. Pam langa min akoi. Ala, cemetery a kache a le, hiche athi ho, ama le amanu chu ana tou khom in akihou ve ti imu kha. Imu kha jongle thilha na lha um chan a tho i bep ding ahi. Masang lai a lhanmol kichat dan dan na. Tulai hin min lhanmol jong imacha kham jong sa. Atah ba, u henu. Itah khu ijot a lhanmol, igalmu ding jongle itah khu kiti. Mi lang lang kahe pon. Khat le hi, ka palen in, ipi doha, dungchepna anei ho khu, hou te ho toh hin lou ne ta mu noi a, ka tong lou, ka tong lou, ka tong lou, ne ka um ta, ta ka si chi hon ne. U henu, ai ta, ka chom lu, tu che lam chu lhanmol, lhan tha ka chom. Ka kinung he, he ka kiti. Ai thilha chu in dal ding bang jeng a. Hiche nia chu kikicha hi. Lhanmol hi akikicha, agimnei, athip in. Hichun insung kei khat hi na. Kihoutohna jong umlou. Lhanmol banga thip chet. Nang hitiu kei hiti nge ti jong umlou. Apha jong seilou. Ase jong seilou. Thip jeng chun. Insung khat hi kahet chu. Hiti te khati te kakiti pouvin. Ahinla, keiman pha kati ti kan bol lou khatvei le akitoh chet in. Khatvei le apum hi thei e. Pasal te hi. A insunga chu kihou lou, ang kihou, ang kihou lou. Nang ka, jap ka, khat da, su da, ti le le. Atoh a kitoh mo me yo. Ahinla, asopi khat chu mi toh hung kidel a, sum chom ma pang khom ding uva, athu lam lou va, apo ding uva. Pachat umlou tai. Insunga kihou thei lou. Apo jong kikip kip kinana jing. Ahivanga chu asopi khat mi toh hung kina le pang khom jing uva. Ka khosung uva koima chan avet nom lou, stage chu. Apa cha, apa na pang khom jeng a. Akitoh am tel jing kal le la si akidel del jeng a. Hichu tabang hi lhagao a. Atahsan chun insunga chun ul jong le lhagao a lhanmol tabang. Lhagao a tao khom lou, lasa khom lou, kihou khom lou, kihil khom lou insung ahi nom jin ahi. Tunin insung limtah in chendol in nei langa ipi ipi ho nei u jong le helou. Nei langa tamtah nei u jong le helou. Na, lhagao lam thu dol lai vele insung u hi lhanmol tabang a thi jing jeng jong insung um da lou hi. I um kha lou kha. Eiho kangpi a. Pathen thu jong kisei lou. Taona jong kimang lou. Maicham jong um lou. Ahinla, ipi ham khat ati ni le, lhanmol kichat um tah hi banga chu koi ham khat hung pi tum a kitum le kichatna dimset, kichatna dimset. Phat chomkhat in chun kei Pathen kana het lou jeh chun kapa hi hung pi sangin kana kichai. Ajeh chu ama hin suh dih ding igot ahi. Amasapen in mol a ivon. Kakidoi lou phat in, ipi ti, mol alen joh in eijep in. Mol a kakidoi lou phat in thingkeh in eijep in. Thingkeh a kakidoi lou phat in namhol a eivei. Ai chu namhol a eivei. Hiche a jong kakidoi lou phat a chu thih tu lai eivei. Hiche a chu kei le kapa kikah chu relation na hoi talou. Kei kapa koma um nom talou. Mei kana oi a kapa hung le, ei ti phun man ja. Aman mei oi a kei kaji le, ei ta kei hi a, anu ka ni. Ajona khi a, marriage na khat a ju kadon a kajam lam ta. In kilut ngam kit talou. Mi na kagi le, kanao Lunboi koi jingkah la hung o he pan na ko ve. Kachi le. Ka inkote ho jousen ni kikhom. Kanu kicha behseh le na. Kapa leo te ho jousen na khom. Kaga lut le, kapa hin, no, kidang tah chu atouna lai. Tou ta. Sabas, tuni vang. Pan touna eiti ti chu mamuli thil hi talou. Hung dingdoh, hung kap eiti, mi tu ti lai pi chu. Kapa chu keiho lhanga dinga alen pen a kihe mi chu. Ahung kap chu, napi le napun ju adon, aphat lou kahet jeh a kin kadon lou. Dum kache, nahon hin chep kha nate pa, kapa, sasa kakiti ma, kangol doh. Nangho, ahin ji, apho ji, hei hi jongle, kachondan beh hi navet uva, hithei dan ti. Nang kin Pathen thu kasei, nangin ju dodon a party a nalam. Nahin sangin nathi phajo e pao tia, champong an ma. Insa. Kavang phat a na gep lang, mi keiho kho gep lang, akhap khap a um chu. Chang hahna, thing hahna, pi hahna, na thil koina. Apa chu mi sang ya chu, gep lang a dong e chu. Champong a lin a lin hi chu lou va. Kei chu a pe le, pha ra chu. Kei kapa neo, kapa sun lhai lo, ti kapa chu mat ta chu. Chuchu jouvin, inung kou kit ve, kachi. Kapa chu akap in, kei jong chu kakap. Chu kavang, phatah kate kati. Hapta ni ham chu kangol ham ham. Chuphat in chun, kanu in, ai koi, nabol thei jouse nabol in ahithei tapon, tun vang. Eini bol theina sangin, Pathen bol theina sung hitin, ei ngol in tao ta ti ti. Hung kihouto ana ei ngol a, kum khat le kei ahung tao hon le, Pathen in kei eihin vet kha. Hijeh a chu keiho insung jong chu phat khat a dinga chu lhanmol banga Pathen thu a ana thip. Lhanmol banga kichatna, tijatna, dima ana um. Sopite ho. Tunin mipa minu ahilou vale, mipa le chate ho, keiho, keiho tamtah. Hiche ho hi, ipi jeh a um ham amo um ahipoi. Ipi jeh a soh ham amo soh ahipoi. Chamna leng Pathen kot ihon lou va. Ihinkho uva insunga chamna, eima sunga chamna umlou pat a insunga jong chamna ana umlou ji anei. Insung keh khat hi itobanga tekah thei ham iti ahile, train compartment ho tobanga. Train khu asao, asao hi. Bus ho khu le asunga kium to, kimu soh kei thei. Train khu abogi, abogi ana kipa. Compartment, compartment, chom chom ahi. Ahinla khat a che khom u ahi. Chutobang insung ho hi vet ahile, atahbeh a lunggel kipeto lou, lunggel kiseito lou, discussion umlou, ama ama hina um, ama ama dei a kivaipo, kihoukhomna umlou. Ahung jinei le, aji le kisip a, a insung mi don talou. Ajinei ahile, kikhat in ama jipa le chu mihem a bol a, anu apa, hiche a, kajipa hung pen anu, anu, aneo lai a, ajun a e, hin sil a, hin genthei peh a, hin jan ha ho a peh a, hichan vanlen, hin so a, na. Tun kei jin hung semdoh tai ta, asemdoh nu kida. Kihou theipi thei talou. Insung khat a chu la, kikhen thei lou, train banga chu kikai na na, ahinla. Amaho kikah chu kihouna, kichamna um talou. Nupa tamtah lunggel kipe talou, kiseipi to talou, mi lah a hung doh le, ei dan dan a. Akituh kei na na vanga insunga alhun hon le, alhun hon kinah kichangsahna. Kihou lou. Kiningsuh. Hiche a hi Pathen lama mi masanga ijat aphan kisim u jongle idih thei lou nau ahi nom ji le. Adang a chu chamna chu eima sunga hung um ding, anina ei sung, insunga um ding, abana khosung hi dingin, mi kei khat in a insung ve lou hila, ai, khulanga khu thupha, thilpha, napha, tamtah aga toh di chu. Ahinla a insunga chu train compartment banga khat a ache khom mei mei bou thu hi a. Train banga khat a lhei khom mei mei hi a. Alunggel jong pe lou, athanopna jong sei lou, athasetna jong sei lou. Pathen thusei kei khat. Ahilou ahile, lhagao mi kei khat. Ama kilhagao mi sah kei jongle, a insunga maicham a lamkai thei lou a, akhosunga akimanchah thei lou le vang kei vang kakom lou. Eiho gam bia um ahi chu. Pathen thu seina mi tamtah hinkho kikhel jat jat a bol. Akho mi na neh thei lou beh um ahi chu. Dipdam um kasa. Khosunga dinga napha tamtah toh ahinla, a insunga dinga tong lou. Aji toh kitoh lou. Sopite ho, Pathen in athupha chal ding dan asei e. Amasapen a Jerusalem a, abana Samaria, Judah a, chule vannoi leiset a ti bou chu. Amasapen in vannoi leiset a thupha phongjal in ati lou pi a na. Chuchu i vet le amasapen a eima ahi a, anina insung bou chu. Eima hin jong a insung kal chu a. Na, khodanga che ding jong kei kati lou. Pathen in abi bi cha eimanchah dan hi kakipah chu, Pathen kathangvah chu. Ajeh chu, hitobang tah hinkho kaman a kona Pathen in kei a chamna eipeh a, keima kahung kithem a, hiche jou jou a chu ka insunga na katoh chu. Kanu kapa toh, masanga kapa toh kihou thei lou chu, kapa toh toukhom ding, thu seikhom ding, lunggel seikhom ding, kathanop dan chu. Chamna ga chu. Pathen a kona chamna ga. Hitia chu kanu kapa toh ka u te ho, kanao te ho toh nomtah kakihou. Khatvei on ngam kapui in, kakhova kache ahile. Chuni chu vangphat chu kahin kahinkho kakimsel in. Kanu katoh lou chu kanui u le on ngam chu thanom kei. Nungah insunga thanom nam ve natoh toh jing ve ei. Atah bah, hiche chu amo soh hilou pi. Bol them mana, sei them mana, bol hilou pi. Ahinla Pathen lhagao in hinkho a na atoh kah kah le automatic a acham lou a hung peng doh bou chu. Chujouvin kakhoa, phatah tah in kum phabep khat, youth lamkai houbunga, ipi a thanom tah in kahung kimang in. Ahile Pathen in abana kalin sunsah chun, hiti tin hung kichal in le KBC pastor a hung kichal lut e. Pathen kathangvah e. Imacha kachop um in kamu. Hijeh chun Pathen mi hi a le eima hinkho ikisuhtoh a le insung mi iji cha ikikah ho le kisuhtoh ngai. Kei vang insunga kidel del kinana jeng uva, kivo jeng uva, hoi sunga mai leiset a Pathen ahou u ipi ti lungchang jong aken uva hiche tabang khu abol thei u ahi de kati. Kei khat. Kei hi atah le alunga lungtong kakamsoh jong ahilou. Ahinla, Pathen hinna kahin nei pa hin Pathen in keima hina tamtah eisuhmang peh. Ama hina eitum hi. Khatvei vei le vang chu kamilui hina hung potdoh ji nalai. Kei jong kachang kim e vang kati poi. Ahinla kalungtong, kalungset ho, ka-o ngaimo ho hi ichan gei ham khat a kakiti u chu. Kakho uva nupi khat, huina vahchoi la asa sa in lam kisa le alam lam jing. Ale athu hung kija le ajol dei le akija kit. Nupi khat ajol dei kiti chu adih talou chu la na. Dihlou hin asa sa in lang ajol dei a, ajipa ang ajol dei a, hibang sese a. Pathen maicham a lhun le mi sing kei a la sa khu, Pathen a jou le bou hi ti chu. Mihem mai a chu Pathen i jou le bou in, Pathen vang i jou le jou lou. Nupa, jinei nunga kideito thei ho hi. Hiti hen lang quarantine mun tabang khat kisem hen lang. Hiche jong chu kol la hi din. Hiche mun a chun kiheng lut pei pei hen lang kingai hon ho ta en ne la cha imacha hol la thei lou ding. Imacha ne thei lou ding mun hon khat a kiheng lut le. Ajeh chu nupa hi nunga jol dei kiti chu Hiche insung hi sukeh tang kati tia akigel lhah nau. Ka insung sukeh tang kati. Mi nuisat in um ta ding e ti nai chu. Kei khat kho tin ten vet nalai vet tu. Chu hi i vet lai le. Insung khat a chen bang uva. Lhagao a atah khom talou, lunggel a kipe talou, asei khom talou. Na. Hijeh chun tuni in insung thusim in seina uva hin phat jong hung sot thim tan. Ka seinom jong chu aum nalai hijongle phat sot tan. Ahin, eimo i dinmun u le insung u i vet uva. Hichea kona chu Pathen in houlim, eihoulimpi uva, eimo insung jong i kisemphat na diuva i dei uva ahile. Tuni in Joseph le Mary in i huhhingpu i Pakai Jesu Christa huhdohna a Amani in, a insung amani family abitna dinga, Pathen in ahoupina hon, amani akilungto hon a, akigelkhom thei hon a, akalson doh thei hon bangin chun, tunin Pathen in eihoulimpi na in, eiho insung in jong, sangin, pamin, sopite ho. Nupa lunggel kipeto ding ahi. Nupa taokhom ding ahi. Nupa nekhom, donkhom ding ahi. Vaikon, vailhung khom thei ding ahi. Insung kitoh tah a, kihoulim a toh le tham, vaikon na ding seikhom ding ahi. Maicham sema i pha jou lou nong chan gei, Pakai a dinga maicham sema missionary na i toh ding ahi. Lekha themna chihna hetna langa ana mol lheh jongle kapa kakipana tah chu. Kanu toh in athi tah a hon in bu kong khat a ana nekhom ahi. Bu kaneh neh uva le kapa in jingkah le. Tuni le, hichea, itoh, hiva iche ding u, iche itoh ding u. Ahilou le tunia, nang upa nang hiva nache ding, nang lun in hiche nabol ding, leu te thang in hiche nabol ding, eihil to. Nilhah eihil na dungjui uva chu evaluation phat hung um ji hin. Nache nam, nabol nam te, abol lou lou chu, vakhula kasa ji. Ahin kakipana chu. Hiche direction pa chu, tuni chan geiya kahinkho asem in kahe. Hijeh chun eiho in jong tuni in hitobang tah a chu hinkho inei khah uva, akhovah khatvei nute pate camp kabol in, oi pu sun la din. Tua hi partner, partner, pair, pair a natou diu ahi, eitousah. Tun, nanupa uvin mai hi sese in kiveto, akiveto ngam lou tamtah kaum u chu la. Akidan dan dan chu. Tun kikoi vo tile, Pathen lungset a keini chu kakivet ham na kame siva. Tun kikoi vo te kakikoi hon na mati. Ahile, kavet ahile kei ka, ahi tai. Na, kikoi ngam lou. Ahile, tun kicho vo te keini chu. Pa. Akicho pa lou tamtah um chu la. Ei ti nupa nei u ti pum khat sa pum khat, ipi la nakijachat u. Lupna chun jachat hi ve ve tu chu lo an ti lai. Ata ve, acheng khom la hi nga, aum khom la hi nga, kikoi man thei lou na. Sopite ho tuni in Pakai chamna lengpa hung penna in, chamna in imona ho kingaidam u hitiuvin, ilinlelna ho dalha u hitiuvin, imitmona ho dalha u hitin, Pathen jal in chamna lengpa a konin, insung u, i family u, eima le iji kikah, insah inlhang u, chamna aum theina dingin. Lungthah kengin, Joseph le Mary bangin kihoutoh in, hiti chun Pakai vantil in asol bangin dalha a kipat dingin Pathen in ibonchauva phatthei boh.